Elle est bonne, celle-là. Elle est formidable. M'endormir dans ma loge. Le spectacle est fini depuis longtemps. Tout le monde a quitté le théâtre. Et moi, je roupis, le plus tranquillement du monde. Ah, vieux jeton, va. Vieux jeton. Pauvre vieux. À force de siroter, tu t'es endormi dans ta loge. C'est malin, ça. Compliment. Égorka! Égorka! Sacrebleu, Petrouchka! Ils se sont endormis, les gredins. Que 100 diables et une sorcière les patafioles! Égorka! On n'entend rien. Seul l'écho me répond. Voilà ce que c'est de récompenser ces gars-là. 3 roubles à chacun aujourd'hui. Maintenant, pour les retrouver, même avec des chiens policiers, ils ont filé. Les misérables! Et sûrement fermé toutes les portes à clé. Ce que je peux être sous. J'ai dû ingurgiter une fameuse dose de bière et de vin en l'honneur de cette représentation. J'ai mal aux cheveux et ce goût dans la bouche. Infect. C'est dégoûtant. Et d'un bête. Regardez-moi ce vieil imbécile qui s'est saoulé. Et pour fêter quoi? Allez le lui demander. Espèce de vieux pitre. Si tu te fiches de ta santé, prends au moins pitié de ta vieillesse. Poufonovitch. Eh oui, c'est la vieillesse. On a beau tricher, et crâner, et jouer la comédie, la vie est finie. Déjà 68 ans, bien sonné. Adieu, votre serviteur. Tu ne les feras pas revenir. La bouteille est vidée. Plus qu'une goutte, au fond. C'est comme ça. Eh oui, mon pauvre Vassia, que tu le veuilles ou non, c'est le moment de répéter le rôle du Maccabée. La mort, notre mère, n'est pas loin. Tiens. Voilà 45 ans que je fais du théâtre et je crois bien que c'est la première fois que j'en vois un en pleine nuit. Oui, la première fois. Ah, c'est tout de même curieux. Y a pas à dire. On y voit goutte. Je devine la niche du souffleur. La loge de ces messieurs. Le pupitre. Le reste, nada. Les ténèbres. Un trou noir sans fond avec la mort en personne dedans. Oh, quel froid!
Il vient de la salle comme d'un tuyau de cheminée. Endroit idéal pour évoquer les esprits. Oh, j'ai la frousse! Que le diable m'emporte! Des frissons dans le dos! Petrouchka! Egorka! Où êtes-vous, démon? Seigneur, mais qu'est-ce qui me prend d'appeler le malin? Assez de blasphème! Et cesse de boire! Toi, qui es vieux, qui va bientôt mourir! À 68 ans, les braves gens, ils vont à la messe. Ils se préparent à la mort. Pas comme toi qui... Ah, des gros mots! Cette gueule d'ivrogne! Ce costume de clown! Je me dégoûte! Je vais aller vite me changer. Oh, j'ai peur! Si je restais ici toute la nuit, j'en crèverais d'effroi! Qui est-ce? Pourquoi? Que veux-tu? Qui es-tu? C'est moi, monsieur. Qui ça? Toi? Nikita Ivanovitch, le souffleur. C'est moi, Vassili Vassilievitch. Mon Dieu, c'est toi? Toi, Nikitushka? Pourquoi es-tu ici? Je couche ici, monsieur, dans une loge. Seulement au nom du ciel, ne dites pas à Alexis Fomitch. Je n'ai pas d'autre endroit pour dormir. Parole d'honneur. C'est toi, Nikitushka? Mon Dieu. Mon Dieu. 16 rappels. 3 couronnes. Un tas d'autres choses. Tout le monde était enthousiaste. Mais personne pour réveiller le vieil ivrogne. Le reconduire chez lui. Je suis vieux, Nikitushka. J'ai 68 ans. Je suis malade. Mon pauvre esprit est tourmenté. Oh, ne me quitte pas, Nikitushka. Je suis vieux, malade, l'heure de la mort est proche. J'ai peur. Vous devriez rentrer chez vous, Vassili Vassilievitch. Je ne veux pas. Je n'ai pas de chez moi. Non, non, non. Seigneur. Auriez-vous oublié vous habiter? Je ne veux pas y aller. Je ne veux pas. Je suis seule là-bas. Je n'ai personne, Nikitushka. Ni parents, ni femme, ni enfant. Seule, comme le vent dans la plaine. Si je meurs, personne ne priera pour moi. Et j'ai si peur d'être seule. Personne pour me réchauffer, me consoler, me mettre au lit quand je suis ivre. Qui suis-je? Qui a besoin de moi? Qui m'aime? Personne, Nikitushka! Personne! Le public lui vous aime, Vassili Vassilievitch. Le public! Il est parti! Il dort! Il a oublié son bouffon! Non! Non, personne ne m'aime! Personne n'a besoin de moi! Je n'ai ni femme, ni enfant. Oh, ça c'est pas des choses à regretter. Mais je suis un être vivant, Nikitushka! Ce n'est pas de l'eau, c'est du sang qui coule dans mes veines! Je suis d'origine noble, de bonne famille. Avant d'échouer dans ce trou,
J'étais militaire, officier d'artillerie. Et si tu m'avais vu, quel gaillard! Beau, honnête, courageux, ardent. Mon Dieu. Où tout cela est-il passé? Et après, Nikitushka, n'ai-je pas été un acteur magnifique? Mon Dieu, où est-il passé ce temps-là? Tout à l'heure, j'ai jeté un coup d'œil dans cette fosse. Et tout m'est revenu. Tout. C'est cette fosse noire qui a englouti 45 années de ma vie. Et quelle vie! En la regardant, je revois chaque détail. Comme je vois le moindre trait de ton visage. L'enthousiasme de ma jeunesse. La foi. L'ardeur. Oh, l'amour. Les femmes, Nikitushka. Vassili Vassilievitch, il est temps d'aller vous reposer. Tiens, une fois, je me rappelle, j'étais encore tout jeune acteur. Je commençais seulement à me passionner pour mon art. Une jeune fille, je m'en souviens, est tombée amoureuse de moi. Grâce à mon jeu. Elle était gracieuse, svelte comme un peuplier, jeune, innocente, pure et ardente comme un matin d'été. Le regard de ses yeux bleus, son merveilleux sourire aurait fait reculer jusqu'à la nuit. Les vagues de la mer se brisent sur les rochers, mais ni les pierres, ni les banquises, ni les monts enneigés n'auraient résisté aux vagues de ces boucles. Une fois, je me rappelle, j'étais debout devant elle, comme devant toi maintenant. Elle était plus belle que jamais. Et son regard, je ne l'oublierai jamais, même dans la tombe. La caresse, la profondeur de ce regard, l'enthousiasme de la jeunesse. Enivré, fou de bonheur, je tombe à ses genoux. Je demande sa main. Et tu sais ce qu'elle me répond? Hein? Quittez la scène! Tu comprends? Quittez la scène! Elle pouvait être amoureuse d'un acteur, mais l'épouser jamais! Le soir, je devais jouer un rôle infâme, un rôle de pitre. Et tout en jouant, j'ai senti mes yeux s'ouvrir. Oui, j'ai compris que l'art sacré n'existait pas, que tout n'était que leurre et mensonge, que je n'étais qu'un esclave, un jouet pour oisif, un bouffon, un pitre. Et le public, je l'ai compris aussi. Depuis, je ne crois plus aux applaudissements, aux couronnes de laurier, à l'enthousiasme général.
Je ne crois plus au public. Je n'y crois plus. Vous avez très mauvaise mine, Vassili Vassilievitch. Vrai, vous me faites peur. Si nous rentrions, faites-moi ce plaisir. Alors, j'ai vu clair. Et ça m'a coûté cher. Depuis cette histoire, avec cette jeune fille, j'ai commencé à me traîner, sans but. À vivre n'importe comment. Je jouais le bouffon, le persifleur. J'exerçais une mauvaise influence. Et pourtant, quel artiste j'étais! Quel talent j'ai eu! Mais je l'ai enterré, ce talent! J'ai déformé mon langage! Je l'ai rendu vulgaire! J'ai perdu l'image et la ressemblance divine! C'est cette fosse noire qui m'a englouti, dévoré. Je ne m'en suis bien rendu compte que cette nuit. En me réveillant, ce regard en arrière, j'ai 68 ans. Ma vieillesse, je viens seulement de la voir. Ma chanson est finie. Ma chanson est finie. Vassili Vassilievitch, oh, mon petit père, mon ami, voyons, calmez-vous, mon Dieu. Petrouchka! Egorka! Quel talent, oui! Quelle vigueur! Et quelle diction! Oh, tu n'imagines pas! Que de sentiments, que de finesse, que de cordes dans cette poitrine à en étouffer! Oh, mon vieux, écoute. Laisse-moi reprendre mon souffle. Tiens, par exemple, dans Godunov. C'est l'ombre du terrible qui m'a adopté et qui, de son tombeau, m'appelle Dimitri. Autour de moi, elle a sauvé les peuples. Elle a fait de Boris ma victime promise. Je suis le tsarevitch. Assez! Assez! J'ai honte de m'abaisser devant la fière polonaise. Pas mal, hein? Attends. Le roi Lear. Tu sais bien, ciel noir, pluie, tonnerre, des éclairs qui zèbrent le ciel et au milieu, soufflez, vent, à crever vos joues. Faites rage, soufflez, trombes et cataractes, jaillissez jusqu'à tremper nos clochers, jusqu'à noyer leurs coques. Feu de soufre prompt comme l'idée, avant-coureur des foudres fendeuses de chêne.
venez roussir ma tête blanche. Et toi, tonnerre, grand exterminateur, aplatis l'épaisse rotondité du monde, craque les moules de la nature et disperse d'un seul coup tous les germes qui font l'homme ingrat. La réplique du fou. Vite, donne-moi vite la réplique du fou, j'ai pas le temps. Oh, oncle, mieux vaut de l'eau bénite de cour dans une maison sèche que cette eau de pluie à découvert. Rentrons, bon oncle. Demande à tes filles leur bénédiction. Cette nuit-là n'a pitié ni du sage, ni du fou. Gargouille à pleine ventrée, crache feu, jaillit pluie, pluie, vent, tonnerre, ni feu ne sont mes filles. Je ne vous taxe point, vous autres éléments d'ingratitude. Je ne vous ai jamais donné de royaume, ni ne vous ai appelé mes enfants. Oh, quel talent! Quelle force! Quel artiste! Continuons. Jouons encore quelque chose pour faire revivre le passé. Prenons... Oh. Hamlet. Allez, je commence. Oh, mais par où commencer? Voilà, j'y suis. Tiens, les flûtes. Voyons-en une. Pour en finir avec vous, qu'avez-vous à me relancer? Monseigneur, si mon zèle est trop importun, mon amour est trop incivil. Je ne comprends pas bien. Voulez-vous jouer de cette flûte? Monseigneur, je ne peux pas. Je vous en prie. Croyez-moi, je ne peux pas. Je vous en supplie. Je n'en connais pas une note, monseigneur. C'est aussi facile que de mentir. Promenez vos doigts sur ses ouvertures. Donnez-lui la laine de votre bouche. Et elle discourra une très éloquente musique. Je n'en ai pas la science. Eh bien, voyez donc quelle chose indigne vous faites de moi. Vous voudriez jouer de moi, et cependant, vous ne savez faire parler cette flûte? Croyez-vous qu'il est plus facile de jouer de moi que d'une flûte? Nommez-moi l'instrument que vous voudrez. Vous pourrez bien me taquiner, vous ne saurez pas jouer de moi. Oh, bravo, Bis, bravo! Prenons un autre prince. Celui de Kleist. La vie, dit le derviche, est un voyage, et il est bref. En effet, de 2 coudées au-dessus du sol à 2 coudées en dessous, je veux me placer à mi-chemin. Telle porte encore sa tête sur les épaules, qui demain la laissera tomber tremblant sur sa poitrine, et le jour suivant, la voilà qui gît à ses pieds. Certes, un soleil brille aussi là-bas, dit-on, et sur des champs plus colorés qu'ici. Je le crois volontiers. Dommage seulement que l'œil pourrisse qui devrait contempler pareille splendeur. Oh, bravo! Bis, bravo! Qui diable a parlé de vieillesse? Il n'y a point de vieillesse! Baliverne, bêtise! Quand la vigueur gicle par toutes les veines, c'est la jeunesse
Là où il y a de l'art et du talent, Nikitushka, pas de vieillesse. Oh. Et cela encore. Écoute, quelle finesse, quelle musique. Chut, silence. La nuit ukrainienne est calme. L'air est transparent. Les étoiles scintillent. L'air se laisse vaincre par le sommeil. Les feuilles des peupliers frissonnent à peine. Qu'est-ce que c'est? Sans doute Petrouchka et Gorka qui rentrent. Quel talent, Vassili Vassilievitch, quel talent! Par ici, mes aigles! Allons nous habiller. Il n'y a point de vieillesse, baliverne, foutaise. Mais pourquoi pleures-tu? Mon bon Nigo, pourquoi verser des larmes? Oh, ce n'est pas bien du tout. Voyons. Il ne faut pas pleurer. Là où il y a de l'art et du talent, foin de la vieillesse, de la solitude, de la maladie. Et la mort elle-même est à moitié. Non, Nikitushka, notre chanson est finie. Ai-je seulement du talent? Un citron pressé? Un glaçon fondu? Un clou rouillé? Et toi, tu n'es qu'un vieux rat de théâtre, un souffleur. Ai-je encore du talent? Dans des pièces sérieuses, je ne suis bon qu'à figurer dans la suite de Fortinbras. Et encore, même pour cela, je suis trop vieux. Tu te souviens de ce passage d'Othello, Nikitushka? Oh, maintenant et pour toujours. Adieu la tranquillité d'esprit. Adieu le contentement. Adieu les troupes empanachées et les grandes guerres qui font de l'ambition une vertu. Oh, adieu la panier qui hennit et la stridente trompette et l'encourageant tambour et le fifre assourdissant. Adieu la bannière royale et toute la beauté, l'orgueil, la pompe et l'attirail de la guerre glorieuse. Quel talent! Quel talent! Oh tiens! Cela encore! Je fuis Moscou. Jamais je ne reviendrai. Pour mon cœur ulcéré, je vais chercher au loin dans la vaste nature un refuge. Qu'on fasse avancer ma voiture.